Turabaramukije twongera tubaha ikaze mu kiganiro kibayagira ibijanye n'ibidukikije kuri Rukumija. Uno musi tubayagira ku bijanye n'iyegeranywa ry'imicafu itandukanye hamwe naho bihuriye n'ihindagurika ry'ibihe. Umutumire ni umuyobozi w'isuku n'isukura hamwe n'ibidukikije mu bushikiranganji bw'uburimyi n'ubworozi hamwe n'ibidukikije Jean Girukwishaka. Twatanguye tumubaza isuku n'isukura ico arico. Twaramubajije kandi ubwoko bw'imicafu begeranya. Yaranishuye kandi ingene igikorwa co kwegeranya imicafu gitunganijwe. Tuvuze isuku n'isukura nivyo byose bitosekaza isuku vyonona aho tubaye. Iyo micafu, amazi, imicafu ibora n'itabora, ivyo byose biva mu bisigara y'ivyo dukora, iyo twita imicafu. Ngo kira noneho ubu benshi ntibakivyita imicafu, vyarahindutse imari. Hariho n'abatanguye kuza barabikuramwo agafaranga. Naho twohera mu rugo iwawe, hariho ibisigarira biva mu vyo ukora, reka tuje mu gikoni. Hari ibisigarira vy'ibitekwa, hariho ibija kugura bakagutekerera, bagutekera mu rupapuro, bagutekerera mu rupapuro zibora canke izitabora. Ivyo byose usanga bigiye hamwe bisha byitwa imicafu. Igikorwa ca misi yose, tugikora imisi yose ko ihimiriza, turakoresha amanama tugahimiriza bene gihugu, tugahimiriza tukabikorana n'abajije intwaro mu kubwira bene gihugu ko imicafu iteza gutunganywa neza kuko yonona ibidukikije. Kubwagira ukwishaka Jean, ihindagurika ry'ibihe ni iki? Mbega isuku n'isukura bihuriyehe n'ihindagurika ry'ibihe? Iyo nonekara ry'ikiyaga Tanganyika rihuriyehe n'imicafu abantu bataho babonye? Ihindagurika ry'ibihe nge ntarumwe ataribona ngaha mu Burundi. We nturabona yuko reka duhere basi ku kiyaga Tanganyika kituri ko ngaho kiyaga Tanganyika. Urabona ko kiriko kiratwegera. Kiriko kirisubiza iteka twarakivogeye mugabo vyavye kuhindagurika ry'ibihe. Amazi yarabaye menshi. Ihindagurika ry'ibihe rero ni harya imvura ihindura igihe yagwirako. Ikaba agafatira igihe kirekire c'imvura, canke igihe kigufi c'imvura, igihe kirekire c'izuba, canke igihe kirekire, igihe kigufi c'izuba. Umva ni ihindagurika ry'ibihe. Ubushuhe bukaduga bw'umurengera. Yego, ngira wumva ko aho n'ibindi bihugu bageze ku 47%. Urumva kumenga ni kumbabura. Mu isanzwe imicafu bivanye n'ukuntu yitunganije. Ivyo no kwita elimination kugira ngo tuyikureko. Nk'akarorero, harya twegeranya imicafu, bita les déchets solides ménagers, ibyo bucafu dukura mu ngo zacu. Tukabujana ku Burunda nk'ahantu ico bita ku masite de décharge. Harimo ibibora, harimo ibitabora. Ivyo bibora rero biravamwe imyuka ibino kwita metane. Metane numwuka no kwita ni gaz à effet de serre. Hari igihe n'abagizi ba nabi washaka canke kugira ngo bagabanye ico no bita volume y'ayo madeshe agashiramwe umuriro. Yashize mu muriro rero havamo yandi magazi. Harimo na ni gaz carbonique le CO2, le dioxyde de carbone. Ayo yose n'intuzi ico no kwita mu kinyamazuru les gaz à effet de serre. Ayo magazi à effet de serre rero arafise ico akora kwihindagirika ry'ibihe. Yabaye menshi mu kirere, reka ntangure ku ntango. Iyo izuba ryatse, izuba rirarungika ico kwita energie solaire aha kw'isi. Igice cy'ubwo bushuhe isi ikabwabsorba, ubundi kaburungika mu kirere sous forme de rayonnement infrarouge. Rero iyo myuka iri mu kirere, igice ciyo myuka, igice bita iyo rayonnement infrarouge irababsorbe niyo ntuze nayo magazi à effet de serre. Une partie itaba yabsorbe ikaba renvoyée sur la surface de la terre kw'isi. Urumva? Rero gatuma isi ishuha cyane. Umva rero ryahindagurika ry'ibihe rero. Hari igihe imvura iba nyinshi ntirukira gaho Tanganyika. Amazi akaduga. Umva ko inkombe za Tanganyika zica zihinduka ugasanga inkombe yahora isigaye iri nko ku metero nk'amajana nk'abiri. Urabona ko nonga hari amazi yasidutse ngaha, amazi yaraduze. Ya mvura ndende canke amazi haranagabanuka. Mbere kufata honyine akarero kw'ikiyaga Tanganyika. Raba ngaha imisozi yo ngaha haruguru ihanamikira Tanganyika. Hariho ico ibihomoka. Ibihomoka intuzi amasi aranyira, amazi akaba menshi mu musozi. Imisozi gatembe byose n'ihindagurika ry'ibihe. Inkurikizi y'ibihindagurika ry'ibihe. Umva rumbwiye rero ngo
ngo bihuriye he ngo niyo micafu. Ya myuka yonona igisenge cacu umva iva mu myanda mu itunganya ry'imicafu niyo rero kigira haca haba ico bita changement climatique, ihindagurika ry'ibihe. Uwo muyobozi w'isuku n'isukura yarishuye ku kibazo c'abanyagisagara ca Bujumbura bidoga ko ibikono vyo gutamwo imicafu ari bike. Yaranashikirije icokorwa kugira dukingire ikiyaga Tanganyika tuzeye ko vyinshi. Kubera Uburundi buri mu bihugu bibangamiwe n'ihindagurika ry'ibihe, uwo muyobozi aramenyesha ivyokorwa kugira hirinde iryo hindagurika. Ntugire ngo turicaye ga, hariho amapubere tumaze gushiga birya bikono ubona vy'ivyuma vyose, ubushikiranganji bw'ibidukikije bwabishize kugira ngo iyo micafu itabora ishigweho, kugira ngo vyohe bajya bayihungamwe ibindi bintu vyorohe kuyitora baje bajana mu mahinguro yabo ishobora mu bindi bintu. Rero nubu mudufashe mwihimiriza umwene igihugu yumve yuko umucafu ataragufa hataye, naha gita cikura ko yibaza ko yikuye ku mucafu impera n'imperuka yimugarukako byahindagurika ry'ibihe, abiturira amenye ko bimugarukako umwana wiwe umuryango wiwe eka twese tugira ko ingaruka mbi. Twese twumve yuko isuku n'isukura bituraba, ingaruka mbi ari kuri twese. Rero kubishira ku mpande kubitandukanya ni vyiza cyane. Ubu tusiye dufise amasosiyete canke n'amashira hamwe yabikora utwabo dusanzwe dukorana bafashe ya mbere mu gutunganya iyo micafu bayikoramwe ibindi bintu. Ubu turafise nk'iyo micafu ibora, turafise amashira hamwe ashaka kuri 2 yegeranya imicafu ibora ikayihunguramwo amakara yo guteka. Umva abantu babafashije cyane, baba bakingiye icambere amashamba. Ya makara tuza kurondera bya biti baza guca duhigamwe amakara nk'abigiciwe bashaka bakoresha ya micafu. Urumva ya myuka mibi, urumva ibiti bica ya myuka mibi ntibikigiye mu kirere, bya biti bidaciwe nabyo urumva biraza kwabsorba bya byuka biri mu kirere bibi. Urumva abakoze igikorwa kiza cyane. Hama kubitabura n'ama plastike, ngira uramaze kugira ibiganiro bike cy'abantu batunganye imicafu. Ubu yabaye imari kabisa, babikoramwe ibindi bintu n'ibikarato, hajya amakarato tabura yabikata umwe twari dukura mu mazu kaje dushiramo umurosho tukadomeka. Ubu byarabaye kino kwita matière première. Turafise abo dukorana bafise amahinguro hanze abikeneye, barabitekera bakabijana mu amahinguro bakabikoramwe ibindi bintu. Nizere yuko hari Abarundi maze kuyibona bakazoshinga amahinguro ga mu Burundi tukayitunganiza ngaho kugira ngo batange nakazi, batagira amakori asahiriza ikiga ca leta. Leta yifadikanije n'abahuza bikorwa nabo dusanga dufatanya ivyo bikorwa n'abandi bagira neza, nibo twegeranyije amapubere. Ubu hamaze gushinga amapubere ashika kwijana n'umunani ashinzwe hamwe gisagara ca Bujumbura. Niko ntazanye n'ibiharuro ne kukwereka igitigiri ibiro amatoni amaze kuva mu mapubere, amatoni y'ama plastike y'amadeshe en plastique yavuye mu mapubere yari kwisuka kumbure mu Tanganyika konona ibinyabuzima bikare Tanganyika canke bakanayaturira ugasagara karunene igisenge cacu. Amapubere sinova ko akwiye tuko turakora, sinzi kuraza aho dukorera hariho tuko turegeranya ejo canke hirya y'ejo tuzoshinga n'andi Bujumbura, kandi twafise n'umugambi wo gushinga n'andi mapubere mu ntara ya Gitega. Tuko turayegeranya kugira naho nyine igisaga gikomeye cyane kandi umugwa mukuru wa politiki dusanzwe dukoreramwo, naho nyine dufise umugambi wo kwegeranya ibisigari gutunganya isuku neza, ibibora n'ibitabora bigire aho bitunganirizwa. Hama ndagutumiye itarike 18 z'ukwindwi hariho umunsi twita Mandela Day, tuzoshinga amapubere atari make. Turafise two turakorana, sinabakubwira ngaha ngira sinobwa n'igitigiri kuko ariho amapubere tuzoshinga mu gisagara ca Bujumbura kandi atari make. Mugabo umunsi tuzogutumira urabe ico kibazo tukikwishure, urabe ubone yuko two turakora. Hari amandi mapubere twirushinga mu gisagara ca Bujumbura, hazogeraho nko mu Ikona canke ahura abantu benshi ku mashuri hehe uzohasanga pubere. Kandi turasaba dukorana bavidura régulièrement ayo mapubere, naho ari hakabazo ko gutwara ivyo bintu bivanye no kwiyunguruza kwavyo. Kugikingira kino kiyaga igikorwa ca Murundi wese, c'umwene gihugu wese gukingira kino kiba gukingira ibidukikije. Twama twakora ibikorwa tukaja guhimiriza tukigisha bene gihugu ineza n'ingaruka mbi yo kudakingira kino kiyaga canke ineza gukingira kino kiyaga kirimo akaboga.
kurakura akabujana niko bakunda kuvuga abanyembo, akabujana gasosi. Rero iyo tugitose kazi zafi ngaha ziragabanuka canke zigapfa no gupfa. Rero turafise inyungu l'intérêt yo gukingira kino kiyaga ca Tanganyika. Twashizeho amategeko yo gukingira kino kiyaga Tanganyika. Cane muri zone tampo ibiteza kuhakorerwa si igikorwa cose gikorwa gukorerwa mwino littoral de la Tanganyika. Hariho ingene tuweza kuhubaka. Rero amateka arahari kandi sinova ko byahubirije na kwijana hari cahagahaze impinge cari ndende. N'ubu twama twahimirije ku minsi ya kane kenshi twama twakora kino kiyaga Tanganyika tugereka bene gihugu duheje kwegeranya ibisigarira canke imicafu yose dukuye muri Tanganyika n'aya maja sentedo cyo dufata nk'isaha twigisha bene gihugu ingaruka mbi yo kudakingira kino kiyaga Tanganyika. Urabona ko umwimbu uva ngaho Tanganyika uriko uragabanuka cyane. Kenshi biva kuvyo dukora, biva kutamenya kwacu, kudaha agaciro ikiyaga Tanganyika. Rero mwene gihugu wese ataka kumva suwo Bujumbura gusa. Oya, kuba ikiyaga Tanganyika ntikifite akamaro umunyagihugu Bujumbura n'uwo hagati mu gihugu n'umunyamahanga wese. Kira noneho tugisangiye n'ibindi bihugu naho nyene bateza kugikingira. Hari umuryango duhuriramwo ukingira kino kiyaga Tanganyika. Urumva rero nitwicaye turashira amategeko tugasansibiriza tugahimiriza no guhana tukanahana mbere bashaka tunahana abatewe umushafu turahana. Imigambi hari niyo guhangana ahubwo nirihindaguriko ry'ibihe. Iyo umuntu avunitse uramenye ucumbagira. Rero ihindaguriko iyo ihindaguriko ry'ibihe tubayeko turafata imigambi yo guhangana naryo. Ingene teza kubanaho niryo hindaguriko ry'ibihe n'ingene turigwanya kugira ngo ntisubire no kugaruka. Turatera ibiti kugira tushe turonka kumbure bya byuka birera mu kirere bibi byo none igisenge dushobore kubitunganya ivyo biti. Turaca imikobeko ya twirinde yuko imisozi iguma ihomagurika. Turirinda imiriro kugira ngo twirinde konona kumbure konona n'igisenge. Turirinda ubu hariho nk'akarorero ejo hari ahantu bari badutubiye mu nama ingene bagira ikintu bita energie renouvelable kugira bahangane n'iryo hindagurika ry'ibihe. Twirinde guca ibiti, dukoreshe nk'akarura amagazi kugira ngo ntuje guca ibya biti ngo duhigamwe amakara, kugira ngo dukoreshe intuze ya ujya muriro ukoreshwa n'izuba. Iyo amazi agabanutse rero n'ingomero zisha zigabanura ubushobozi bwo gutanga umuyaga nkuba aho hose no kugira ngo duhangane n'ihindagurika ry'ibihe. Turabashimiye mwese mwakurikiranye kino kiganiro kibayagira ibijanye n'ihindagurika ry'ibihe, tutibagiye no gushimira umutumire wacu Jean Girukwishaka yaduhaye umwanya kugira asigure ibijanye n'ihindagurika ry'ibihe hano mu Burundi.